Salom, mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Ope kita mengketi kebaktinta, sisikapkenlah pusuh ukurta alu mengketi paksa teneng, paksa teneng si benaken. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna ngejapken ulihi kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna ngejapken pengarak-ngarak Dibata. Alu radu ras kita muji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta GBKP nomor 301, siendeken kari ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kam jadi serayanNa, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabingKu." Mazmur 105 ayat 15. Sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 217, ayat 1 ras ayat si peduaken. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, bebinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajai sasina-sina. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagin. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, lah tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina terajang jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagin. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Pengogen Kata Dibata si pemena mari sibuka i bas Kitab Josua 1 ayat 16 seh 18, siogeken alu responsoria. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu." Nggit kami patuh man bandu, bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam, bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji gelarNdu, o Tuhan Dibata, i bas keriahen ukur kami wari enda. Igejapken kami tuhu-tuhu keleng ateNdu, lias ateNdu si enggo tuhu-tuhu nemani kegeluhen kami. I bas paksa enda, Tuhan, teridah tuhu maka mbelin kal kuasaNdu seh nandangi kami i tengah-tengah jabu-jabu kami. E maka i bas kerinana si enda ipuji, isembah kami Kam. Kentisik ate kami guna merenungken KataNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, arah KataNdu si badia enda. Sebab tek kami arah pertolongen kuasa Roh Kudus, Kam si mbabai kami kerina guna mengerti, memahami ras ndalanken kerina kata enda rikutken sura-suraNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan Dibata, sebab reh kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, si jadi bahan perenungenta i bas minggu enda, e me minggu notoken serayan Tuhan. Ibuat i bas kitab Heber nari, Heber 13 ayat 15 seh 19. Bagenda nina Kata Dibata. E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sabap si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpindu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sabap ia ertanggung jabap man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin, tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sabap lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Seh i jenda. Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. I bas wari enda seh tema man banta kerna uga kita patuh dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Nina i bas sada kalimat-kalimat si enggo megati kal sibegi, ikatakenna maka, "You are what you think," nina. Enda banci siertiken sekalenda maka bagaimana kita, siapa kita, ras uga kin kita, e me uga caranta rukur kerna gereja dan serayan Tuhan itu sendiri. Senina ras turang, i bas kata kepatuhan, patuh. I bas jaman si genduari mungkin enda labo nari hal-hal si wah yang harus dan wajib bage. Erkiteken i bas jaman si genduari segala sesuatu harus dilakukan dengan serba cepat. Segala sesuatu harus dilakukan dengan berbagai kritikan, kritis terhadap hal-hal yang lain. E maka adi lit pe ia si la bagi ukur, ayo kita harus berbicara, bage. Kita harus melakukan sesuatu dan itu benar. Tapi bas paksa enda adi ngerana kita kerna kepatuhan, itu tidak jauh dari hubungan pribadi kita dengan Tuhan. Patuh itu adalah buah-buah spiritualitas. E maka sekalenda ngerana kita kerna Kata Dibata i bas temanta, patuh dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Ibrani, enda sada jemaat si mengalami banyak goncangan masalah. Mengalami banyak penganiayaan, mengalami banyak keputusasaan. Janah muncul sada surat yang diberitakan bahwa surat ini kemungkinan ditulis oleh Rasul Paulus ketika dia berada di Italia. Jadi Paulus berada di Italia menuliskan surat yang panjang sekali kalimatnya. Adi sioge enda dahndu surat Heber enda, surat Ibrani enda. Mungkin genduari agak capek membacanya ya, tapi udah ada alat yang lebih canggih, mungkin bisa dikirim melalui email, bisa dikirim melalui WA, jadi lebih singkat dia. Tapi enda Kata Dibata sekalenda seh man banta arah kitab Ibrani enda, tuhu-tuhu icidahken sekalak serayan kal pusuh peratenna nandangi perpulungen e. Perpulungen si sangana ngenanami kiniseran ras keputusasaan ndai. Janah kai nina i jenda maka kepeken? Lit poin-poinna harus sieteh. Si pertama, kita harus mengucap syukur. Sebab sikap hidup orang Kristen pada hakikatnya adalah mengucap syukur. E maka, dalam segala hal, termasuk dalam penganiayaan, dalam keputusasaan, dalam persoalan, Kita terus mengucap syukur. E maka ikatakenna ndai maka, "Sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe." Katawari pe. Baik suka maupun duka. Baik dalam situasi COVID maupun dalam situasi yang normal seperti yang lalu. Sebab e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ini sebuah ajakan mengingatkan kembali jemaat yang sedang mengalami masalah hidup yang berat, bahwa dalam segala situasi, beginilah cara kita untuk menunjukkan bagaimana perkenaan Tuhan itu bersama-sama dengan kita. E maka nina katawari pe, dalam segala hal mengucap syukurlah, sebab itulah tanda pengakuan kita bahwa Dia adalah Tuhan yang luar biasa. Me bage. E maka ola lupa erbahan si mehuli. Sebab pada hakikatnya ketika orang Kristen bersyukur, dia melakukan perbuatan-perbuatan baik si sampat-sampaten, itu bukan karena dia hebat, bukan karena dia kaya, bukan karena dia wah, tapi itu adalah bentuk ucapan syukurnya kepada Tuhan. Erkiteken kalak Kristen enggo iselamatken, kalak Kristen enggo ndatken anugerah yang cuma-cuma. Jadi kehidupanna harus menunjukkan rasa syukur. Kita erdahin, kita erbahan kai pe, itu semua karena bentuk ucapan syukur kita kepada Tuhan. E maka nina sisampat-sampaten kam, sebab e me persembahan si ngena ate Dibata. Karena hanya itulah yang bisa kita lakukan di dalam kehidupan kita sebagai orang Kristen. Ku kantor kam, itu adalah bentuk ucapan syukurndu. Ku juma kam, bage pe ku tiga kam, kerina si nidahikenndu e bentuk ucapan syukur kepada Tuhan. Karena Tuhan sudah menyelamatkan, memberikan kemampuan, kehidupan, pertolongan man banta kerina. E maka nina kepeken, i bas ucapan syukur kita, kita juga mensyukuri bahwa kita punya pemimpin dalam hidup ini. Baik pemimpin i tengah-tengah pemerintahan, tapi jenda kepeken nina pemimpin i bas ngepkep pertendin. Pemimpin si ngepkep pertendinta. Pemimpin si ngepkep pertendin enda banci ikataken senina ras turang maka cukup latih dahinna. Uga ia harus ertanggung jawab guna ngepkep pertendin, janah ertanggung jawab nandangi Dibata kerna tugas-tugas enda. E maka nina kalak si dahinna sebagai pemimpin pertendin enda wajib ipatuhi, sebab ia membawa orang ke jalan yang benar. Sekalak pemimpin pertendin enda, dia akan membawa seluruh domba-domba, bage pe kalak si ipimpinna ke arah si ngena ate Dibata, ke arah mengucap syukur i bas kerina kondisi. Enda tugasna pemimpin pertendin, tapi aminna genduari pe tugas enda ibereken nandangi serayan Tuhan, janah megati enda lanai hanya ngepkep pertendin, tapi enggo bagian-bagian lain pe enggo ikepkep. Jadi akhirna genduari banci sikataken agak sulit kita ngangkai uga kin situhuna pemimpin si ngepkep pertendin enda. E maka khotbah sekalenda situhuna agak sulit kal erkiteken kita ngerana kerna serayan Tuhan. Situasi serayan Tuhan si genduari ras si enggo-enggona cukup berbeda senina ras turang. Termasuk kami enda serayan Tuhan me bage. Uga kami selaku serayan Tuhan tuhu-tuhu ngepkep pertendin perpulungen e, khususna bas jemaat Ibrani si sangana kote erkiteken melala pengajaren-pengajaren palsu reh. Melala reh pemimpin-pemimpin si deban si menganggap bahwa apa yang kami ajarkan lebih dari yang lain. Si mengandalkan gegehna, pemimpin-pemimpin yang datang seperti orang-orang Farisi. Endam tanggung jawab sekalak pemimpin pertendin si enggo iutus Dibata ku tengah-tengah perpulungen e. Cukup capek, cukup latih. Sebab dia harus memberitakan kebenaran. Masalahna genduari, senina ras turang, i tengah-tengah kegeluhen enda, sitik kal ngenca siidah, uga kin pemimpin pertendin e erdahin alu mehuli. E maka nina sanga si e kalak si tuhu-tuhu patuh ia nandangi pemimpin pertendin enda. Erbahansa pemimpin e meriah ukurna ndahiken dahinna, malem atena. Tapi adi lang nina ceda kal atena ndahiken dahin e. Janah adi bage labo lit gunana akapna pelayanenna. E maka enda ituriken Rasul Paulus erkiteken ia pe igejapkenna maka ia sekalak pemimpin pertendin mengalami tantangan hidup yang berat. Janah enda pe ipesehna man perpulungen si sangana ngenanami kiniseran gelah perpulungen e, meskipun terjadi banyak persoalan dalam situasi si terjadi i bas masa si e, tapi dia tetap harus berpikir positif nandangi sekalak pemimpinna. Dia tetap harus berpikir baik dan mendukung pemimpin pertendin i tengah-tengah perpulungen e. Enda ikataken Rasul Paulus gelah banci menyemangati kembali perpulungen e, maka aminna pe langa aku reh, langa aku seh i tengah-tengahndu, tapi pemimpin-pemimpin si lit e tetaplah e ipatuhindu. Enam sada hal si positif arah Rasul Paulus i bas ia nulisken surat enda, maka dia mendukung orang-orang yang melayani dengan baik. Dia mendukung orang-orang yang memimpin pertendin alu mehuli rikutken sura-sura Dibata. E maka dorongna kal gelahna perpulungen e pe tuhu-tuhu nampati pemimpin-pemimpin si bagenda. E maka nina, "Ertoto kam kerna kami. Ertoto kam kerna kami, janah tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sebab lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli." Itulah yang dituangkan dalam surat ini. E maka adina sigejapken surat enda senina ras turang, banci kang nakta iluhta erkiteken perjuangan seorang pemimpin. Kalau pemimpin itu benar-benar seorang pemimpin yang baik di tengah-tengah jemaat, maka luar biasa tantangan yang akan dia hadapi. E maka adina sinen genduari, senina ras turang, zaman enda enggo mulai canggih me bage. Janah pemimpin serayan Tuhan mulai bermunculan. Apalagi tangtangna marenda itangkuhken, baik pandita, pertua, diaken. Nuansa yang terjadi di sana, wah, suatu upacara yang luar biasa me bage. Upacarana e pe lain daripada yang lain, ban ka modelna dengan cara yang unik, supaya selalu diingat bahwa inilah momen pelantikan, inilah momen penangkuhan, me bage. Sangat berbeda dengan Yesus ketika dia pertama sekali diutus melayani ke dunia ini. Dia tidak punya acara apa-apa, tidak ada upacara yang mengatakan bahwa, "Oh, kali ini Yesus melayani dengan luar biasa." La lit. E maka banci ikataken i bas si genduari enda, pelayanan-pelayanan e, jabatan-jabatan e dianggap sesuatu yang luar biasa. Dan itu memang luar biasa ibereken Dibata man banta. Pertua, diaken ras pandita berbicara tentang kebenaran. Tapi apa yang terjadi? Dia tidak identik dengan kebenaran itu sendiri. E megati jadi persoalan, makana agak berat ningku ndai khotbahken enda sekalenda erkiteken uga perpulungen harus patuh, uga kita harus patuh ras notoken serayan Tuhan. Sebab bage teremna serayan Tuhan genduari, berbicara tentang kebenaran, berbicara tentang kebaikan, tapi dia tidak identik dengan kebenaran dan kebaikan itu sendiri. Dan bagaimana kita bisa mengatakan, "Patuhlah kam, totoken serayanndu"? I jenda pergumulenta kerina senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus, maka i bas situasi si bagenda perlu sieteh maka serayan Tuhan si enggo ipilihna, walau dia punya tanggung jawab tugas, tapi kadang-kadang ada hal-hal yang membuat dia lupa akan tugas dan kehendak Tuhan yang harus dia kerjakan. Apalagi bas zaman enda enggo melala kepentingan-kepentingan yang membentuk dia, sehingga tidak menjadi serayan Tuhan yang benar-benar serayan Tuhan. Ini bukan hanya pergumulan serayan itu, tapi enda pergumulenta kerina. Uga kita radu ras mbereken sada pemahaman bahwa kita sebagai serayan pe adalah tempat Tuhan berbicara kepada jemaat. Bage pe kerina perpulungen tuhu-tuhu harus nge enda notoken serayan Tuhan maka banci megegeh. Tanpa ada doa-doa yang mendukung serayan itu, mungkin labo banci kami ndahiken dahin e alu mehuli. E maka senina ras turang, kembali kita ngerana kerna kepatuhan ndai. Orang yang patuh adalah orang yang sudah memiliki spiritualitas yang baik. Sebab buah-buah Roh itu muncul dalam bentuk kepatuhan. E maka adi i bas sada gereja teridah uga kepatuhenta nandangi serayan Tuhan, berarti gereja itu adalah gereja-gereja yang punya buah-buah spiritualitas yang baik dalam gereja itu sendiri. Alu bage perlu ka kembali sinen sikapta genduari. Apakah kita sudah berada dalam karakter kepatuhan terhadap serayan, bage pe enggo nge sitotoken serayanta selama enda? Mari mulai sievaluasi pribadi lepas pribadi. Aminna melala nge enda lanai bagi ukur, tapi mari sinen genduari kai sura-sura Dibata i bas situasinta. Kai sura-sura Dibata nandangi kerina serayan-serayan Tuhan si lit si enggo ipilihNa enda. Kita kembali mengoreksi diri. Yang seharusnya kita adalah orang-orang yang terus bekerja dan membicarakan tentang kebenaran dan terus identik dengan kebenaran itu. Em perjuangenta genduari serayan Tuhan. Kita bukan orang yang sempurna. Kita bukan orang yang hebat. Tapi kita selalu membutuhkan pertolongan Tuhan, kuasa Roh Kudus yang terus menghidupkan kita dalam pekerjaannya. Karena ini adalah pekerjaan Tuhan. Dan gereja ini adalah Kristus yang menjadi kepalanya. Enda perlu siinget senina ras turang. Maka alu bage kerina pendahin serayan Tuhan enda tuhu-tuhu rikutken sura-sura Dibata. Janah kerina kam perpulungen marilah idah uga kin pendahin serayan Tuhan enda. Tuhu mesera, tuhu sulit. Melala pandangen, sitik-sitik salah, sitik-sitik salah. Kerina pergermetken kalak. Persurina pe pernen kalak. Perugisna pe nen kalak. E kap adi serayan. E maka ersura-sura kita si mehuli rusur sibahan i tengah-tengah pelayanenta. Ersura-sura kita guna si mehuli. Em kap pendahin Dibata, pemimpin pertendin. Selalu mencukupkan kebutuhan pertendin. Uga gelah kalak banci tumbuh kehidupan rohani bas kegeluhenna. Enam tugasta. E maka tumbuh kehidupan rohani yang baik dalam hati dan diri perpulungen e, tentu muncul buah-buah Roh, yaitu kepatuhan. E maka e lit ia saling, me bage. Bukan hanya jemaat yang dituntut untuk, "Ayo patuh, A nina A, B nina B," padahal si nilakokenna la bage. Bukan seperti itu yang dimaksudkan. Tapi patuh enda pertua diaken, pandita, serayan Tuhan kerina melakukan apa yang dia khotbahkan. Mendoakan apa yang dia katakan. Janah kerina tindak tandukna enda teridah yang membuahkan spiritualitas yang baik nandangi jemaat. Sibabai ka perpulungen e sue ras kai si kataken kita ras si bahan kita. Alu bage turah kinitekenna. Turah kiniteken e erbahansa kerendahan hati itu ada. Adi enggo rendah hati ia, dia akan memberikan peluang untuk para pemimpin itu melakukan sesuatu untuk kebaikan. E maka enda lit saling antara jemaat bage pe antara serayan Tuhan harus saling mendoakan. E maka ula kam lupa kerina perpulungen notoken kami serayan Tuhan enda, gelah ula kami lengah i bas erbage-bage situasi. La hanya kepentingan kami saja ipentingken kami. Sebab genduari bas jaman enda melala kepentingan-kepentingan si erbahansa kami erdahin lanai sesuai ras sura-sura Dibata. E maka kesah kuasa Dibatalah erdahin i bas kami. E maka mari radu ras kita i bas minggu enda, tetaplah kita ertoto nandangi serayan Tuhanta. Bisa kam sebutkan namanya dalam doa itu, supaya setiap hari ada perubahan. Dan kita yakin perubahan itu terjadi lewat kuasa Roh Kudus si erdahin. Labo erkiteken gegeh ras kengasupenta maka kerina terjadi perubahan. E maka serayan Tuhan pe totoken terus perpulungen e. Gelah kai si terjadi? Tuhan menumbuhkan iman, spirit, roh yang ada dalam jemaat itu. Sehingga mereka akan patuh terhadap pemimpinnya, melihat kebenaran di dalam pemimpin, bukan hanya kebenaran lewat khotbah-khotbah yang membara i datas mimbar nari. E maka selamat kita berdoa untuk pemimpin kinitekenta, selamat kita patuh, dan selamat kita merayakan ucapan syukur kita kepada Tuhan, bahwa itu adalah bentuk keselamatan yang sudah diberikan Tuhan man banta. Terpuji gelar Tuhan, janah mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, ikataken kami bujur arah kerina penampatNdu man kami. Ngerana Kam arah kataNdu si badia enda, Tuhan. Sebab yakin kami, arah pertoton kami nandangi serayan Tuhan, yakin kami kuasaNdu pe erdahin i bas kerina pendahinna. Janah ngasup ia ngepkep kerina perpulungen enda rikutken sura-sura Dibata. Janah jadilah ia jadi karakter-karakter si mehuli i tengah-tengah kegeluhenna. Alu bage Tuhan, kepatuhen kerina perpulungen tetap banci icidahken nandangi serayan enda. Malem ate kami, Tuhan, tetap Kam si mereken pelimbarun man kami kerna kataNdu si badia tep-tep wari. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis janah siakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen i babo doni enda ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkudul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. Turang ras senina, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ersembah nina, "Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Keluaren 25 ayat 2. Tupung sisehken persembahenta, mari ras ka kita rende Kitab Ende-enden nomor 297, ayat 1 ras ayat si peduaken. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta. Ikataken kami bujur Tuhan i bas kerina pemereNdu man kami, janah sada bagin si lit i bas kami ibereken kami mulihi man baNdu arah persembahen kami enda. Aloken Tuhan persembahen kami enda, janah ajarindu kami makeken si lit si tading i bas kami, gelah kerina banci pergunaken kami rikutken sura-suraNdu. Bujur Bapa si ni Surga, alokenndulah kerina persembahen pengataken bujur kami enda. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. E maka sidengkehken momo i tengah-tengah perpulungenta. Momo Kebaktin Minggu, tanggal 27 September 2020. Kebaktin rumah tangga tah pe perpulungen jabu-jabu, bahan Ulangen bindu 18, ayat 9 seh 13. Tema, Setialah man Tuhan. Jadwal PJJ secara online menggunakan aplikasi Zoom banci inehen i bas www.gbkpbatangserahanmedan.or.id. Dua, PA Mamre Runggun. PA Mamre Runggun ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 3 Oktober 2020, pukul 19 WIB, melalui via Zoom. Pembimbing, Pendeta Tanda Pinem. Ogen, Ulangen bindu 16, ayat 18 seh 20. Bandingken Ulangen bindu 10, ayat 16 seh 17. Tema, Milih alu ertanggung jawab ras bujur. Tuan rumah, Mamre PJJ Peringgan 7. Pembicara, Thomas Singarimbun. Si pelimaken, persembahan kerja rani. Man anggota perpulungen si ateta mereken persembahan kerja rani, banci transfer ku rekening runggun i Bank Mandiri, nomor rekening 106 001 3472 413, atas nama GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ntah pe ititip ku pegawai sekretariat gereja. Enem, persembahen tanda riah ukur. Enggo ialoken persembahen tanda riah ukur arah senina turangta, si pemena keluarga Bapa Yuki Ginting, anggota PJJ Peringgan 2, buena 2 juta rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata erkiteken i bas tanggal 9 September 2020, acara kebaktin pemasu-masun perjabun anak i tengah jabu Yuki Framana Ginting, S.Kom., ras Dr. Gracia Medina Pinem enggo erdalan alu mehuli i teruh lias ras perkuah ate Dibata, bage pe kerina keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Si peduaken, keluarga almarhum Bapa Dananta Brahmana, anggota PJJ Peringgan 7, buena 4.500.000 rupiah. Ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken liturgi penguburen Bapa Dananta Brahmana enggo erdalan alu mehuli, bage pe Nande Dananta beru Sebayang ras anak-anak, kempu-kempu, sehat-sehat kerina arah pengarak-ngarak Tuhan. Si peteluken, keluarga Diaken Emeritus Setiawati beru Sebayang, anggota PJJ Peringgan 1, buena 1.300.000 rupiah. Ngataken bujur man Tuhan, perban lias ate Dibata, i ja lakon pemasu-masun anak kekelengen, David G.E. Ginting ras Cecily Katerina Nainggolan, i bas tanggal 7 Agustus 2020, enggo erdalan alu mehuli. Bage pe, i bas tanggal 23 September 2020, enggo genep umurna 67 tahun, janah keluarga lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Sikataken bujur man senina turangta enda, ertoto kita gelah Tuhan Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Sibarem momo, bujur. Mari ras kita ertoto i bas doa syafaatta, ertoto kita. Tuhan Dibata, kekelengenndu igejapken kami i bas kerina dampar kegeluhen kami. Seh maka i bas paksa enda pe Tuhan, ertoto kami, terkhusus nandangi keluarga pandita kami, keluarga Pandita Pinem si melayani tengah-tengah runggun enda. Kam Tuhan si mereken keriahen ukur, kengasupen, gegeh ras kesehaten, dingen kejuah-juahen. Kam Tuhan si ncukupken kerina kebutuhenna, janah tetaplah ia ergiah-giah i bas pelayanan-pelayanan si nibahanna i tengah-tengah runggun enda. Ertoto kami nandangi kerina serayan Tuhan, pertua diaken emeritus, si enggo ipilihndu i tengah-tengah runggun enda. Bapa si ni Surga, idahndu kap kerina perbeben anak-anakndu enda. Subuk secara pribadi bage pe i tengah-tengah keluargana, pendahinna, usahana, ras kerina si nidahikenna. Tek kami, Tuhan, arah kuasandu si erdahin nandangi anak-anakndu enda. Tetap ia tersampati, tetap ia erkeleng ate man bandu, tetap ia setia dingen patuh nandangi Tuhan. Kam si ngajari kerina serayan-serayan Tuhan i tengah-tengah runggun enda, gelah ersada ukur ngikutken Tuhan Dibata. Tetap ia ncidahken keriahen ukurna i bas pelayanenna. Aminna melala tantangen perbeben si nihadapina i tengah-tengah perpulungen enda, Tuhan. Tetap yakin ia maka kuasa Tuhan erdahin nandangi ia. E maka labo arah gegeh, kengasupen, ras kehebaten si lit, tapi arah kuasa Dibata si erdahin maka kerina perpulungen enda pagi banci turah kinitekenna. Tapi tole kepkepndu jabuna, berekenndu keharmonisen nandangi ia kerina, berekenndu kesangapen, pendahinna, usahana Tuhan pasu-pasundu kerina, gelah banci ncukupi kerina keperlun geluhna, janah banci pe jadi berkat nandangi kalak si deban. Tuhan si mbereken man bana katawari pe rasa ucapen syukur nandangi Tuhan i bas erbage-bage situasina. Sebab bage kap biakna ia selaku serayan Tuhan, maka i bas geluhna tetap ia mencerminken kegeluhen sekalak serayan si tutus, patuh dingen setia. Alu bage Tuhan, si enggo saitun pe tetaplah pasu-pasundu ia, gelah megegeh ia, subuk emeritus kami pe kerina Tuhan si ngepkep si mbereken gegeh kengasupen. Bage pe si sangana aktif i bas pelayanenna, i bas kerina situasi rencana kegeluhen, bage pe rencana pelayanan gereja, Tuhan kam tetap erkuasa. Ertoto kami nandangi kerina nora-nora, naras-naras si ikut mendampingi pendahin gereja Tuhan, pelayanen enda, terlebih-lebih pe nandangi anak-anak si ndauh si ndeher arah keluarga serayan Tuhan enda. Tetaplah pasu-pasuNdu, berekenNdu tetap man bana kesehaten si paguh. Terlebih-lebih nandangi kerina kempu-kempu pe, nandangi si enggo erkempu pe, Tuhan tetap si masu-masu, gelah kerina dahin enda tetap ncerminken kekelengen nandangi ia. Sapih-sapih ia serayan Tuhan saling mendukung, saling bekerja sama, meteruk ukur sada ras si debanna, ncidahken kepatuhen, kehormaten, penghargaan sada ras si debanna. Alu bage Tuhan, enda pe peturah kiniteken perpulungen i bas ia ngidah kerina situasi-situasi anak-anakNdu serayan Tuhan. Labo lit gegeh ras kengasupen i bas kami ndahiken kerina enda, Tuhan. Tetap Kam membentuk kami, tetap Kam si mereken man kami gegeh kengasupen gelah tetap kami mampu memperobahi diri, mengevaluasi diri, gelah kami banci jadi serayan-serayan si tangguh, kuat megegeh, dingen pe banci ernanam nandangi perpulungen enda. Aminna pe i bas situasi pandemi COVID-19 enda, tetap Tuhan si mereken man kami kreativitas, bage pe gegeh i bas ndahiken pelayanen. Perpulungen Tuhan i bas erbage-bage situasi perbeben, i bas erbage-bage kondisi, subuk i tengah jabu, bage pe secara pribadi, Tuhan pasu-pasuNdu kerina perpulungen kami enda. I tengah-tengah runggun kami enda berekenNdu gegeh kengasupen, bage pe kepentaren, hikmat ras kebijaksanaan. Gelah selaku perpulungen pe tetap ia ncidahken kehamaten, kepatuhen, kesetiaan nandangi serayanna. Sebab kerina pelayanen si nibahan serayan Tuhan ku tengah-tengah perpulungen enda, enda rehna arah Dibata nari, janah Tuhan kap si pehagana e, janah Tuhan kap si iergaina ras si ihormatina. E maka Bapa, Kam njaga kawali kerina perpulungen enda. I tengah-tengah pandemi enda melala keguncangan, kegoyahan, bage pe melala situasi si erbahanca kinitekenna mulai surut. Tapi kuasa Tuhan tetap erdahin tek kami, Tuhan, i japa pe kerina ringan anak-anakNdu enda, sampatiNdu ia. BerekenNdu man bana kerina dalan pulah i bas situasi masalahna. Kam si mereken man bana kengasupen dingen gegeh, gelah banci ia tetap ndalani kegeluhenna sentudu ras peraten Dibata. Ertoto kami terkhusus nandangi kerina kekelengen kami, si sangana lit i bas sakit pinakit, Tuhan, si sangana lit i bas masa pemulihen, kekelengen kami Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Meliala, Nande Basir beru Siregar, Doanta Jaya Brahmana, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Immanuel beru Barus, Nande Glorius beru Pinem, Nande Nita beru Sembiring, Josio Sebayang, bage pe Nande Digo beru Milala. Tuhan si njamah daging kulana, si mereken ketenangen jiwa man bana kerina, si mereken man bana perukuren-perukuren si positif, si erbahanca sehat ia i bas ndalani kegeluhenna. Aminna pe sakit pinakit reh nerpa ia, tapi kuasa Tuhan tetap erdahin si mereken kedamen, sukacita, bage pe keriahen i bas ndalani geluhna. Keluarga si menopang, keluarga si merawat, si tetap ngepkep kekelengen kami si sangana lit i bas masa pemulihen enda pe pasu-pasu Tuhan. Ibereken Tuhan kesabaren, gelah tetap setia dingen patuh ia i bas sura-sura Dibata guna nampati kalak si kote. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi perpulungen kami si meriah ukur i bas sada minggu enda, enggo ka seh umurna itambahken Dibata sada tahun. Ertoto kami, Tuhan, nandangi kekelengen kami, Egia Kaisar Purba, Raymond Ramiro Ginting, Erik Kevin Peranginangin, Diaken Emeritus Setiawati beru Sebayang, Lidia beru Barus, Magdalena beru Sembiring Milala, Tradika Immanuel Sumarto, Susanti Carolina beru Surbakti, Doanta Jaya Brahmana, Misosari beru Tarigan, Doktorandus Kampiun Tarigan. Tuhan, Kam dage tetap si masu-masu ia i bas pertambahen usiana enda. Gelah sehat mejuah-juah ia, icukupken Tuhan kerina kebutuhenna, keluargana pe lit i bas sehat mejuah-juah, pendahinna pe kerina Tuhan banci erdalan alu mehuli, janah kerina enda ncidahken kemulian man gelar Dibata Bapa. Pasu-pasundu ia kerina i bas ulang tahunna. Ertoto pe kami nandangi kekelengen kami. I ja Tuhan, i bas bulan enda pe, kerna HUT perjabun kekelengen kami, Insinyur Alexander Sembiring Maha, bage pe ras kekelengen kami, Susanti Carolina beru Surbakti, i bas tanggal 24 September tahun 90 pe. Tetap ipasu-pasundu Bapa, berekenndu tetap kejuah-juahen ku tengah jabuna. Aminna pe melala persoalen perbeben, aminna pe melala tantangen si nihadapina, tapi tetaplah keluarga enda kuat megegeh, sebab kuasa Dibata erdahin i bas jabu enda. Bage pe Tuhan, kerna ulang tahun perjabun Pertua Saud M. Sihite, bage pe ras kekelengen kami Randalina beru Sembiring, i bas tanggal 27 September tahun 87, tek kami Tuhan seh asa genduari ipasu-pasundu denga kekelengen kami enda, sehat mejuah-juah ia, janah terpuji gelar Dibata arah perjabunna, tetaplah ia ncidahken kekelengen bage pe saling hormat menghormati i tengah jabuna. Pasu-pasundu kerina Tuhan, sebab tek kami kuasa Dibata tetap erdahin nandangi jabu-jabu si erkemalangen man baNa. Bujur Bapa si ni Surga, i bas kerina paksa-paksa si niberekenndu man kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Janah enda me kami, Tuhan, melala salah dosa, salah lepak si nibahan kami. Tek kami, Tuhan, isasapkenndu kerina, gelah banci metunggung kami tetap jadi anak-anakndu, ersembah man bandu saja. Iendesken kami kerina pertoton kami enda i bas sada gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Penampat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis, janah rende kita sekali nari bas Kitab Ende-endenta nomor 386, ayat 1 ras ayat si peduaken. Tuhan kap permakan geluhku. Mari ras kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan Yesus man banta i bas pertoton Tuhan, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olanilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah. Sebab Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu. Janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.